Good morning. Malawi nonse kumene muli. Uje siku la lero ndi siku la Wednesday mamawa. Choyamba nchakuti Malawi mumve ishi. Make Malawi great again. Make Malawi great again. Are in the three objectives. To protect the president, one. To protect freedoms and democracy, two. And to fight against corruption. Then, number three, then there is subsidiary to that. Transparency, accountability, the rule of law, integrity, and ethics. Mumve bwino ma subsidiary. Ethics, discipline, high integrity, kuchita ndithu zinthu zimene zikufunika kuti izizi ndizofunika pa umoyo wa munthu. Ndeno tikamanena kuti make Malawi great again, sikuti tikunena kuti tiwononge zinthu ayi, kapena tipange zinthu zimene is not building the country. We want to make things that will build this country, but not to destroy this country. Ndeno pali zambiri zimene fe taziona. One, taona kuta MCP akuthamanga panopo pa zinthu zimene anapanga. Iwowa ukhala ngati Malawi muno mumayenda boma lija la ma angels, pakuti iwo sanalakwepo, sanapange zinthu zamtopola, sanamenyepo munthu, koma kudabwa kuti chifukwa chani sanavoteredwe. Ndiye akubwera kumasonga msonkhano kuti ife we are ready, kuti kayatimanga kayasatimanga we are ready. Nditu kudabwa kuti boma lawo 5 years chifukwa chani anthu sanalivotere, ngati iwo akudabwa kuti chifukwa chani zinthu sizikupangika mmene iwo wakuganizira. Budget ya Professor Peter Mutharika, no osati budget, a review, a mid-term review, kuchoka budget la MCP lo lachitika pasi zulo. Nde aliwonse awa mafuna kuti pakatipo papangike zinthu zija zopanda budget zija zachimpwirikiti, kukongola ndrama, kupasa anthu, kukongola ndrama, kuchipisa zinthu zakuti simukuziwa kuti ziyenda bwanji, bora kuti zinthu zochipa aliyesa akudya, appointing people, bwera ma position, iwe khala pa uzidya, iwe khala ngakhale sitikulipira, iwe kapange chakuti, iwe zikatukwana anthu, iwe yenawe ukaonese kuti anthu kwakulima bwanji, ukuzikuyenda bwanji, akupha somba akupha bwanji. Aya, chimene nde kuti the disaster, disorganization and anarchy. The kingdom of heaven wa mulungu, ngakhale machechi mene mapiro osiyana-siyana, it's about order and discipline. Paziko la pansi timatengera zimene mlengi wathu amapanga. Any government pamafunika order and discipline. And the Professor Peter Mutharika has been doing that, order and discipline. Kupanga zinthu mene analumbisiridwa kukhala pa mpando, he was doing order and discipline. Akamachita point anthu iwe khala apa, it was about order and discipline. Taonani is agriculture is, it was about order and discipline. Tapangani is my ministers, mpange is ministers zake ndi awa, it was about order and discipline. Akati ena mukhala chief advisor kaikuja, it was about order and discipline. Ena mukhala defense ukuku commander kaichani, mukhala deputy commander kaima brigadier, it was order and it was about order and discipline. Ku police kukhala inspector general police, kukhala ndani, kukhala deputy, it was about order and discipline. Pakukhala ministry of finance, ministry of agriculture, ministry kuti, it was about order and discipline.
ndeno pale anthu ena amafuna kuti mziko muzikhala chimpwirikiti, simusakale order and discipline. Nde anachoka mboma chwa mnalibe order and discipline, ndakubwera kuti ife we are ready to be arrested, ndiponso situopa. If I were you, sinakanena mawu amene aja kuti ife situopa tipanga china chilichonse. That is sedition. That is sedition. That is very serious. Now you are talking about very, very serious issues here. You are talking about anarchy. We are ready to face that. Then parantu ena akunena kuti ezinthu zadura, kachani budget ya pasa zulu, taonani, taxation. Tukuti taxation yayamba kukwera zulu, kapena zana, budget ya dusa zulu for 3 months. Yeah, you are talking about January, February, March. So now, order and discipline is very important. And pali ena mukunena zinthu zambiri ya MCP. Muzati ndi information ya mbiri ya imene izina situfuna tinene pano publicly. This is make Malawi great again. And the information meti nayo zimene zochitika zimene tikuona kuti ndende zakutika yamuyamba kumanena izi pali gulu la anthu kaende HDCR ikunena izi yapasidwa ndrama mngwiswa zoona zonsezo tikuziwa. Order and discipline ndi chinthu chofunika kwambiri pa ziko lonse lapansi. Ziko lapansi there is peace because of order and discipline. Ndeno ngati ya MCP mukufuna muonongese ziko lino chifukwa chakuti mkuti mwachoka mboma, you better think twice. Ine mawu amene ndikukuzani pano sikuti ndikuchita kuti chifukwa chakuti ndikufuna ntchito abale yayi. Ine ndakhala ndikunena izi nthawi yayitali kwambiri, ena musanayambe ndale chonde. Ndikakuwuzani izi kuti order and discipline mumvesere. Pali zina zake zimene ife tikuziwa, zimene zikuziwika musamanene ukapena ife ndife anthu osaziwa ayi. There's no secret under the sun. Please. There's no secret under the sun. Ndibwereze mawu awa. There's no secret under the sun. It's about order and discipline. Chonde. Akulu tapota nano. It's about discipline, order and discipline. Musayese kuti zonse zimene mukambirana, zonse zimene mwapanga tumaguru, twa media, twa propaganda kaichani, pamene mkukupabe anthu amene inu ya MCP amene mkuwaona ngati they betrayed you, mkwapa anthu amene wao, ena mkwasakasaka, ena muliso ndi ife ku DPP uku kufuna kuti kuyipisa amene simunafune kuti DPP wina. Chonda akuluakulu palibe chisinsi. Ziko lapansi ndilovuta akuluakulu ndikuchenjezeni. Zikoli simene numaliziwira. Ndinkanena anasira msisi. Mawu akulu amakoma akagonera. Tikamanena za kuphedwa kwa Dr. Saulos Klaus Chilima, tikunena zinthu zimene tikuziziwa. Akuluakulu chonde ndapota nanu situngonena zinthu zakuti tikondwerese mtundu wa Malawi ayi. Akuluakulu chonde kunena kwandite ndite nanthambwe anazitengera. Anakhala ena MCP mnakakhala chete kuti muonesese kuti ziko likulowera kuti mapanga zinthu zonyasa kwambiri kuti anthu aziwe the whole country will be up against you, kukusakasakani. Ndi akuluakulu nthawi zina kufasa ndi bwino. Ukafasa umaziwa zambiri. Kufulumira kuti ine ndioneke pagulu si bwino.
zimene mukupanga ndizoziwika, zimene mwapanga tikusiziwa zonse. Para anthu ena ofuna kufuna kwabwino pa dziko la Malawi akumatuza information imene kuti tikuoneseni mavideo, the whole country will be shocked. The whole country will be shocked. Nthawi zina fasani ndithu IMCP, if I were you mnakafasa chonde 1000 media timu yanu ifase chifukwa kumene kumupha nanso kuli anthu amene mufuna muphani nokhanokhanso ndetikuziwa zimene zikupangika kumene koko. Nkhani mkati agaru ekachani sangabedwe nthawi zina ngati simukuziwa kuli bwino mkhale chete chifukwa muchita comment zinthu zimene simukuziziwa ayi. Ndeno youth ya MCP, be careful. Chonde chifukwa simuziwa zimene mukunena. Tili ndi mapictures anu ambiri kwambasi zimene mukupanga and zimene mukukambira nazo. Ndalama zimene munazo mwabazo zochepa, ndalama zochita spend every day when there's no income, and amene mulanda income ngati allowances parliament and the like. We also know what is going on. Ndeno chonde kufasa nkuona maso ankono kudeka umavala mkanda woyera. Ndeno chonde tikondane ziko ndilatu. Make Malawi great again. It's for everybody. We want to live in a country that is peaceful. We want to live in a country that is disciplined. We want to live in a country that has order. We want to live in a country that has love. We are all Malawians. Make Malawi great again. Good morning.